Symud dwi ac dwi'n byw yn Llanachamedd efo ngwr a trio mhlant. A dwi wedi bod yn gymorthydd am 20 mlynedd mewn ysgol cyn cael y swydd yn yma rwan. A dyn eisiau benderfynu bod eisiau newid gyrfa dipyn bach. Bod fi dal efo plant, o'n i eisiau newid o. Felly nes i benderfynu trio am swydd mewn cylch yn Llanachamedd. Wedyn y swydd oedd is-arweinydd cylch meithrin. Wrth gwrs, i fod yn is-arweinydd, rhaid cael yr lefel 3 gofal plant. Felly dyna'r reswm oedden ni eisiau gwneud y cwrs. Swn i'n deud y beth gorau yn wneud prentisiaid ydy, dwi'n hogas licio gweithio a sydd ddim yn licio ista lawr a neud gwaith sgwennu. Yn amlwg yna, da ni'n gorau gwaith sgwennu, ond pam da chi'n gwneud o trwy profiadau a pam da chi'n gwneud o efo'r cefnogaeth y tiwtor, cefnogaeth eich cyflogwr, da chi'n teimlo bod chi'r ben eich hun a mae'n neud o'n eich gwaith a cael rhywun dod i'r sylwi chi. Mae'n hawsach rhywun dod i'r sylwi chi na sgwennu fo. A mae rhai pobl allan cael yn anodd i sgwennu pethau lawr, ond os da chi'n cael eich sylwi neu os dyn nhw gweld chi wrthi, mae'n hawsach. So mae o yna i bowb a mae'n gret a dwi'n meddwl bod o'n ffantastig. Yr canlyniad o gael y prentisiaeth ydy, dwi wedi bod i gorllwyddiannus i basio'r lefel 3, edrych mynd yn ffantastig yn o'i hun, ond mae'n rhaid digon o hyder i fi rwan. Dwi rwan wedi symud ymlaen, dwi yn gwneud lefel 5 fi. So, heb bod fi wedi bod efo digon o hyder a teimlo, o dwi'n gallu gwneud hyn, fyswn i ddim wedi symud ymlaen yn syth bein i wneud lefel 5 a cael Sophie'n deud, o, to be, gwaith chdi'n ffantastig, ti eisiau chdi poeni dim byd ac an cyflogwr ddeud fi, na, ti champion, ti ddigon o gallu wneud o, fyswn i ddim, ydy symud ymlaen rwan i wneud lefel 5. So na, wedi bod yn gret.